Kretrok ang deng rubonglong terang karliar ni kachikumo asai kedeng. BJP East Karbi Anglong District Committee Pentiri PSIM kapamat amo kedeng. Bukatan along Chiri Paro Sausage Karbi Anglong along Likang Raidun. Kardom Nili Karbi Birta Thanbak Samidurmi BP Nonarchik Tha Birtang Ton Pen Pai ni pai Kretrok si Arni por pai Kresi apor malom pen Rubonglong terang Kretrok ang deng Karli Arni kachikimu asai kedeng Karbi Anglong along nong kachatangklong dogbang pu thorom sing teron ahin pen Rubonglong terang amohor arai melur kaisi kachikimu asai padopon Minin isine apor an kachikimu asai padu pensi mai pangcheng pon mai along Karbi Anglong along tek ser atum chatong dun mai along thorom sing teron ahin pensi Rubonglong terang akai alamo laptop projector pen kachatong arada phan paklangsi lamthan pajirmi pon Karbi akai lo Charlie Owekimi ketok kelang anathu jasemet pen Karbi phurkimo tomo nimrokom aputha koson pensi kepangchosi PhD kashipamanjima alam satami than pachirmi pon halapu Karbi lamet asai along ta Rubonglong terang karliarni kachikimo asai padopon pusi birtarib dunlong East Karbi Anglong District BJP Committee pen pai Kretrok si Arni Solajong Tiripi Saihem Pangthir pen pamat pon adap trokapor pen si BJP Tiripi Saihem kapangthir lapen kapamat amo dengpon BJP East Karbi Anglong District Committee adun Maipu Roland Killing kejapen pai ni pai Kretrok si Arni di Pukasa Stadium adu BJP East Karbi Anglong District Committee Tiri asai hempi kasalok amo dengpon lapen sai hempi apai songalong Song alamatar kraipen sai hemathengno abolon pipon kapangthir lapen kapamat amulake ladak dipua song ahempi anchot kali song aruarim amai asai hemalong ta kepangthir lapen kepamat amu dengji pusi song adun maipu killing asangho ningje kepangthir lapen kepamat amu klemlote moneda ningtai ingthir poputa killing ningje damtu program tawe sida youtube office sai hemaban ansusi kepangthir ji aphan lapen sai hem anso se pangthir loplote monita lason se ani ingthir po la somatha pensi dilitum ada bagi trokpen nonan la bangso sai hem ke pamat sai hem ke pangthir pan gitu ke dapen temlo Pokajan ele angkang number 23 Pokajan MSC constituency along aningkan wangason thak pining aningkan lethota Churi Pharo se Karbi Anglong along le Kangraidun Birta kalong dun atengke pining aningkan arwe kejang pik ajo golaghat pen Karbi Anglong district hiniadak isi dhansari alang roy kedo pen arwe kejang abatai tin longle inglem dunlo pining aningkan angbong Churi Pharo isi Karbi Anglong alongle ingraisi golaghat anathu dunlo non kethek ponlong lake bhogot bil alongle Churi troxy cap anbak alongle inglem lo pusi dhansari alang roy akung han ke asai chotikia tum ningje ये कौन सा नदी है? ये धनेश्वरी नदी है। अच्छा, इस बार जब इसमें पानी बढ़ा तो किसानों का कितना नुकसान हुआ है? कम से कम तो यहाँ पर 70 पूरा माटी यहाँ किसानों को काट लिया गया नदी की वजह से। हाँ, नदी की वजह से। आज तक प्रशासन के लोग या कोई जिला परिषद के कोई लोग यहाँ आए हैं क्या? ना, यहाँ तो आज तक तो कोई नहीं आया है। कोई नहीं आया। तो किसानों का जो नुकसान हुआ है उसका भरपाई के लिए आप लोगों ने किसी से मांग की है क्या? बोले हैं यहाँ का जो EM है उन लोग को बताए हैं, कुछ लिस्ट कागज लिख करके दिया है, लेकिन अभी तक कुछ सुनवाई नहीं है। नॉन लिखित के बुकाजान सब डिवीजन अंकांग टेस्टों बुकाजान MSC constituency angkang bogot bilalo ladak pini nilitum nakahumri pen ketheklong lahan lo je golaghat lapen Karbi Anglong adaglong isi dhonsri alang roy do labangso dhonsri alang roy aningkan wang arwe kithe nangkejang pen ajok lapu Karbi Anglong anathu lang nangkethe pen aningkan wang kangraidun lason sinitum abita longpon si pini nilitum dang nakahumri pen dak arat tu pen kachini long la pohen lo je la dak bogot bilalong pining aningkan loksi Chiri toxic cap ne along le ingraisi golaghat district na thudun juilo pusi biota chini dun la si la sora thak la soang kang malom ke jum nice ta me Chiri Pharo si an along le
pini ngang bong na hok lo pusi alang tum pen than lasi pini yani anta me labangso aputhak Karbi Anglong Autonomous Council atum pen dak labangso Karbi Anglong along le kirai kom je phan abotoy dai apong wang lo la pen lang tum lang pen si dokok ti la pason se chini la si labangso along le ko son si ka chirai kom thai ma la pen ko son si labangso along le ke sep ji ma la so puthak prabjit man sai deng si ke mi pase alang le tum chini bokajan pen nili ananterang kat news Karbi Anglong Autonomous Council atum abatai langdam lo seta pini arnian ta Karbi Anglong along le kachirai komje aphan khangon elang lasinon kangni Karbi Anglong Autonomous Council BJP Paribartan Gov atum RDP pen Karbi Anglong along le chirai kom don sikeme puta pachini don Pai ni pai create roxy arni anarlo porpai isia porpen hanjang langso hawar along village health guide amai kangni pusi birta ribdun long Bukajan Community Hall Center Village Health Guide Association atum pen chapatir piponsi hanjang langso patoklam open stage along mai ingni ponlo Maina ingtipi pen kachapahem pipon amai along aluhiaman pen Karbi Anglong District VHG amai phu James Hanse chetongdun anparta Hauraghat PHC pen Jai Shankar Brahma Dibrugarh District pen Manas Dwara Bothat Langso PHC pen Dorsing Ingti Kadom Ingtipi Golaghat District pen Mojadar Barim Borsing Terangatum chetongdun Mayalong Mai ke phalam the karengrong pipi pensi chetongdun arat angno klardak pen lam jailo Mayalong pini ka chetong pen arsik jit kaching mai pon lake Assam Health Guide Association atum achiklo abainong kelong nangji alam lapen kisum ke boy alam lapen AHGA ang song ansos se chirap cheto pen song kapam tangji aphan aputhaksi kachingwai RDP pon athe 1977 pen 1978 Aningkan M Desai Laso Alam Central along Kapang Dagdet Api Pini Arni Assam Gov Atum ke Pangkrian Sonsi Teglong Lasi Puthot Kelang RD ke Pipon Jiapan Alam Chethan Pon Rinti Laso Amaya Long Bang Paro Sosei VAG Atum Chetong Dun Si Mai RD Mesen Ben Pachun Pon Berita Bangkala Pon Sekang Ton Iglo Laing Bang Takad News Channel Domi Thakme Kurwang Tu